noches, amigos. Soy Janet de aquí de East Coast Myer Historic Project. ¿Cómo están? Hola, que todos están bien. La actividad de esta semana es el niño reconoce la sonaja, el ruido de la sonaja. También se lo puede poner en la manita y juega con el bebé y que la mueve porque se reconoce el ruido de la sonaja. Y le puede estar cantando. Ya después, también, ya cuando la suelta, le puede agarrar y que alguien de lado la está tocando acá. Y si mira que el bebé se voltea al lado de la sonaja, lo está escuchando y reconoce él el ruido de la sonaja. También la voltea al otro lado, o que tenga alguien de este lado y que la mueve la sonaja para usted. Y ahora el bebé se reconoce y oye, y se mueve para este lado, el bebé reconoce el ruido de la sonaja. Gracias, adiós.